Istniejący w regionie potencjał gospodarczy, będący podstawą do prowadzenia działalności gospodarczej, jest uznawany w teoriach wzrostu ekonomicznego za jeden z głównych czynników sprawczych tegoż procesu. Dzisiaj w ramach prezentacji dobrych praktyk, promocji regionu i prowadzenia działalności gospodarczej odwiedzamy PTAK Holding S.A. Rozmawiam z panem Krzysztofem Piculą, specjalistą do spraw rozwoju biznesu holdingu PTAK. Jest to jeden z największych przedsiębiorców w regionie łódzkim, zatrudniający ponad 200 osób. Co jest głównym przedmiotem państwa działalności? Nasz holding PTAK S.A., gdzie to są dwie działalności tak naprawdę w Rzekowie, PTAK Fashion City oraz w Warszawie PTAK Warsaw Expo. PTAK Fashion City to jest największe miasto mody w Europie. Mamy część outletów, gdzie są zlokalizowane takie marki jak Nike, Adidas czy to Hilfiger, ale również część, gdzie najemcy mają swoje pawilony i sprzedają swoje produkty. Bardzo dużą ilością odwiedzających są odwiedzający ze wschodu, ale nie tylko, również z całej Europy. A jaka jest historia powstania Centrum Mody PTAK w tym miejscu, w którym jest ono zlokalizowane, czyli w regionie łódzkim właśnie? Skąd pomysł na region łódzki? Łódź to jest w ogóle świetna lokalizacja. Jest to miasto położone w centralnej Polsce na przecięciu dróg krajowych z północy na południe i ze wschodu na zachód, gdzie tak naprawdę wszyscy mieszkańcy całego naszego kraju mają najbliższą drogę do tego miejsca, ale również ze względów biznesowych, tak? Że tutaj i odwiedzający ze wschodu przyjeżdżali na początku i dokonywali swoje zakupy. Zaczęło się to od jednej hali tak naprawdę na samym początku, gdzie przyjeżdżali kupcy ze wschodu, dokonywali zakupów i z czasem działalność się rozrastała, było coraz więcej kupców i było po prostu potrzebna coraz większa ilość miejsca dla najemców i coraz więcej odwiedzających. No, w tej chwili to Centrum Mody jest zlokalizowane po dwóch stronach jednej z głównych polskich dróg, więc jest naprawdę ogromne. Tak, to prawda. Na początku to było po jednej stronie drogi, była taka potrzeba i holding zdecydował się na wybudowanie większej ilości hal również po drugiej stronie. Ciekawostką, ułatwieniem dla odwiedzających, dla klientów jest tunel, który jest wybudowany pomiędzy dwiema częściami drogi. Oczywiście plany PTAK Fashion City to jest plany dużej rozbudowy tego miasta i znacznie powiększenia tego terenu. Jaki jest zasięg oddziaływania Centrum Mody PTAK? Tak naprawdę międzynarodowy. Są klienci głównie, którzy przyjeżdżają do nas z Europy, również oczywiście z Polski, ale tak naprawdę są klienci, którzy przyjeżdżają do nas z całego świata i robią zakupy do swoich butików. Mówimy tutaj o zasięgu w sensie odbiorców, czyli klientów. Natomiast należy jeszcze wspomnieć, że holding podjął decyzję o ekspansji do innego województwa, z regionu łódzkiego. Postanowił również zacząć działać w regionie mazowieckim. Tak, to prawda. Miejsce, w którym jesteśmy aktualnie, czyli PTAK Warsaw Expo, jesteśmy największym centrum wystawienniczym w Polsce i w Europie Wschodniej. Wcześniej w Polsce, w Poznaniu były takie obiekty, gdzie odbywały się targi, ale tak naprawdę Warszawa nigdy nie miała swojego obiektu z charakterystyką międzynarodową. Mamy niezaprzeczalnie największą powierzchnię, 500 tysięcy metrów powierzchni zewnętrznej, 15 tysięcy miejsc parkingowych, 143 tysiące metrów powierzchni wewnętrznej w halach. Jesteśmy przygotowani do organizacji konferencji, szkoleń, różnego rodzaju eventów, targów. Również targów jesteśmy organizatorem niektórych imprez, ale również inni organizatorzy podnajmują od nas powierzchnię i organizują swoje eventy. Czyli pod względem działalności wystawienniczej, targowej jesteście Państwo niezmiernie ważni również dla całego kraju. Tak, zgadza się. Działalność, która ma miejsce w Rzekowie, to jest, skupiliśmy się tam na modzie, tak? Tam jest outlet, są pawilony, gdzie najemcy sprzedają swoje produkty. Natomiast tutaj w Warszawie jesteśmy niezaprzeczalnym, największym centrum w Polsce i w Europie Wschodniej, wystawienniczym. Mamy największą powierzchnię.
Zaliczamy się do 25 największych obiektów targowych na świecie, więc same liczby pokazują o skali naszej działalności. Czy w takim razie Holding Ptak organizuje jakiekolwiek targi mody, pokazy? Jak najbardziej. Organizujemy i targi mody, i Fashion Week. W poprzednich latach te imprezy odbywały się w Rzeszowie pod Łodzią, natomiast w tym roku ta impreza i targi mody i Fashion Week będą się odbywały 16-18 września w Ptak Warsaw Expo w Nadarzynie. W ubiegłych latach podczas targów mody gościły takie osobistości jak Patrycja Gucci, Kenzo Takada czy Anna Fendi. W ubiegłym roku na pewno Państwo słyszeliście o wizycie Paris Hilton u nas, tak, która promowała polskich przedsiębiorców, polskie ubrania, polską odzież. W ubiegłym roku również głośno było o targach Motor Show. Tak. Również Państwo organizowaliście te targi. Tak, to była tak naprawdę pierwsza nasza impreza, tak, Warsaw Expo. Odwiedziło nas 148 000 osób w ciągu 3 dni. Niesamowity sukces. Kolejna impreza będzie w tym roku w listopadzie, na którą Państwa serdecznie zapraszam. Podczas targów będą premiery samochodów takich na przykład Land Rover. Będziemy mieli bardzo dużo luksusowych samochodów takich jak Ferrari, Maserati czy Aston Martin. Podczas ubiegłorocznych targów Motor Show odbył się wybór Miss Moto. Były to 83 dziewczyny z różnych krajów świata i zostały wybrane, jedna z nich jako Miss Moto naszych targów. Prowadząc działalność biznesową na tak szeroką skalę, trzeba się liczyć z zatrudnianiem dużej ilości pracowników. I chciałabym zapytać w tej chwili o rynek usług edukacyjnych i o to, czy rynek ten i w ogóle szkolnictwo, w tym szkolnictwo wyższe, są dostosowane do wymagań rynku, do wymagań pracodawców, tak dużych pracodawców. I czy może czegoś brakuje dzisiejszym absolwentom? Myślę, że przy tej rozmowie najbardziej powinniśmy się skupić na uczelniach wyższych, bo to jest ostatni organ odpowiedzialny tak naprawdę za wykształcenie osoby, która szuka później pracy w jakiejś firmie czy organizacji. Moim zdaniem jest za duży nacisk kładziony na wiedzę teoretyczną. Powinno być więcej wiedzy praktycznej. Na przykład Politechnika Śląska organizowała takie warsztaty, że studenci byli wysyłani do firm, gdzie podejmowali pracę, praktykę, szkolono ich bardziej pod zakresem tego, co będą robili w przyszłości. Bo każda osoba, która idzie na dany uniwersytet, wie, co będzie chciała robić w przyszłości, powinna wiedzieć, tak? Dlatego wybiera dany kierunek studiów i pod tym kierunkiem powinna się szkolić. To powiedzmy może, jaka powinna być osoba, która chciałaby odnieść tak spektakularny sukces w biznesie, która chciałaby założyć działalność gospodarczą i następnie tak mocno się rozwinąć, jak rozwinął się Holding Ptak? Bardzo dobre pytanie. Przede wszystkim uważam, że powinna posiadać charyzmę i znajomość języków obcych. Być osobą rzetelną, sumienną i jednocześnie cały czas śledzić zachowanie naszego rynku, co się dzieje, ale nie tylko w Polsce, ale również w Europie. Prowadząc tego typu działalność, nie sposób nie wspomnieć o promocji. Jakie znaczenie ma promocja w prowadzeniu tego typu działalności, jaką prowadzi Holding Ptak? Myślę, że znacząco. Przede wszystkim trzeba klientom uświadomić o naszej działalności, gdzie jesteśmy zlokalizowani. Jeżeli organizujemy jakiegokolwiek typu imprezę targową, musimy uświadomić to naszym odwiedzającym i wystawcom, że będzie się coś takiego odbywało. Promocja w internecie czy tak zwany outdoor ma ogromne znaczenie. Czy może Pan podać jakiś konkretny przykład promocji imprezy targowej, wystawienniczej? Myślę, że najlepszym przykładem będzie Motor Show, które odwiedziło 148 000 osób. Promowaliśmy się w telewizji, w internecie, w radiu, we wszystkich tak naprawdę dostępnych mediach, w naszych broszurach targowych. Ale tak naprawdę największą reklamą i największą promocją byli ludzie, którzy nas odwiedzili podczas targów. Bo razem z ludźmi przyjechała telewizja, która również relacjonowała wydarzenia i atrakcje, które żeśmy zaplanowali na te dni.
Dziękuję Panu serdecznie za rozmowę. Przypomnę, że naszym rozmówcą był Pan Krzysztof Pisula, specjalista do spraw rozwoju biznesu holdingu. Tak, dziękuję serdecznie. Dziękuję bardzo.